yog kwv tij. Thoob hlab khoom ntawm no ib lub mis, yug los koom niam, yug los koom txiv. Peb yog kwv tij tu tuam tu pw, luag tus sab nraud tsis cuag li koj, luag tus kev zog tsis cuag li kuv. Muaj plaub muaj ntug kuv thiaj kam nres, muaj loj muaj me koj thiaj kam koom. Tej laus ib txwm qhuab ntuas qhia tseg, niam txiv sib ceg tag los yeej tsis cais txaj, kwv tij sib ceg tag los yeej tsis nrau dag. Es peb sib hlub thiaj tsim nyog mob tej laus plab. Tej laus tsuas yug thaum yus tseem yau, xwb lawv tsis yug peb txog hnub laus. Ua zoo thiaj paub lawv tus txiaj ntsig, tej kwv tej tij, tej chaw thiaj li hwm mog. Tej laus ib txwm qhuab ntuas qhia tseg, niam txiv sib ceg tag los yeej tsis cais txaj, kwv tij sib ceg tag los yeej tsis nrau dag. Es peb sib hlub thiaj tsim nyog mob tej laus plab. Tej laus tsuas yug thaum yus tseem yau, xwb lawv tsis yug. Ntawm no tseem tuaj yuav ib daim xi mas rau tus nyab no. Tus nyab no tseem yuav ces yuav muab daim tsawb no coj los ua xwb, coj los ua thiaj li laib no. Tsis ua li no ces nws yuav tsis laib li. No nyob ntawm peb lub heej. Sab ntawm no kev loj na. Ntawm no lawv muag ub muag no tias maiv xeeb. Sab tim no lawv muag lauj kaub tais diav na. Yuav tuaj nqa khoom ntawm lub tsev no. Lub tsev no lawv hu hais tias Thiab Pob. Yuav tuaj nqa me ntsis khoom ntawm lub tsev ntawd na. Lub tsi? Lub ncaws npoov, ncaws npoov li cas. Yuav lub ncaws npoov li cas? Yuav lub ncaws npoov li. Saib khoom. Khoom no na, pam lawm, tiab no los yus tshaj, yuav mus yuav ris tsho no. Liab, cov li cas thiab. Yuav ib daim pam coj vov tsheb no na. Vov tsheb no. Chị ơi, có cái vỏ cham để đi đắp xe không? Có cái vỏ cham để đi đắp xe không? Cái cham như kiểu này. Cái vỏ cham như này này, vải như này nhưng mà cái loại màu đỏ, màu đen này. Để làm gì? Để đi đắp chăn nấm này. Đắp chăn nấm là như nào? Mang đi đắp xe ấy. Cho kiểu như nắng là mang đi dựng xe đâu là mang đi chống nắng ấy. Không có, không có. Chỉ có loại này thôi. Còn loại này thôi. Đúng rồi. Kiểu như là màu đen hay là màu đỏ? Màu đỏ thì có. Đỏ đầy đây thôi. Đấy, xem có cái nào lấy cái. Đỏ đây, đằng trước đây. Nhưng mà lấy cái màu mỏng để đi đắp xe. Không gọi à? À, cái này à? Đúng rồi. Rộng đấy, cái này đắp vừa cái xe. Chiếc này bao nhiêu? Kuv daim no coj mus vov tsheb no. Mus seb puas tsawg. Ib daim pam coj mus vov tsheb. Saib puas txaus tias puas yuav ntev, puas yuav txaus li thiab. Bao nhiêu? 500.000 no. Mua một cái em. Ờ, mua cái thôi. Đây. Tsis muaj. 65 txheeb no daim no. Tab tom yuav ntawm tus pob taub no. Yuav pam yuav ub yuav no na, yuav pam yuav ris tsho, yuav ris tsho coj mus vov tsheb. 65 txheeb. Cov no tshuav 50. 50 txheeb xwb tsis txaus na. Ces mus saib qhov tshiab thiab. Li no yuav tau pam lawm na, yuav pais tom ntej no. Saib txog, saib txog ris tsho thiab. Đi mua đồ quần áo. Tuaj yuav khoom yuav ris tsho thiab los? Koj yawm txiv nyob thiab? Ua puag pem Nob Koob tiag yog? Ib ntus no ua dab tsi lawm? Li thiab. Ris tsho na, tiag. Lawv mus xwb los yuav mus tsham leej twg thiab? Lawv mus saib yawm txiv xwb los? Li xwb. Lawv yuav ua, yog li no. Ua li ntawd mas, ib ntus no nej yuav npaj noj tsiab lub hli no los tsis noj thiab os? Tsis tau thiab yom? Ua li ntawd. Muốn lấy quần không? Em chọn quần đi. Lấy quần. Có đây rồi, dép có đây rồi nhưng mà Vẫn phải mua thêm. Hôm nọ vừa đi trời nó nắng nó bụi bẩn nhất chưa giặt. Bây giờ đi lễ thì nó Đúng rồi. Bây giờ nó cũng dễ mua mà nó rẻ, nó không đắt như hồi xưa đúng không? Dễ mua. Cái này bao nhiêu chị? Cái này lấy em 180 thôi. 180. 150 nhá. À không, 180. 150, nó không có cái này, đây này, áo này nó không có lông ở trong. Áo 150 là áo vải đen trắng với vải kẻ đây này. Yên tâm, bán cho các em lần này, lần khác thì lần sau còn quay về đây mua mà. Đấy. Ủa? Cái này vừa chưa? Vừa chưa nhưng mà Đây, mua cái đẹp đẹp đi. Mua cái đẹp đẹp đi. Cov ris no mas, cov ris no mas hum taw tab mas tsis hum plab, hum plab mas tsis hum taw. Nhưng mà có cái nó vừa bụng, nhưng có cái thì vừa bụng là không vừa chân. Vừa chân thì nó bụng lại nhỏ. Quan trọng cũng dài bằng nhau và chỉ có Nyob zoo tsoom phooj ywg cov nyob txawv teb chaws na, nej sawv daws los saib wb nyob laj sub kuv neej. Ris tsho na. Cái này là vừa, cái này là vừa. Đấy, ống vẫn vừa chưa? Vừa thử thì cũng vừa đi, ra vài ngày thì mà thì ô, kiểu no quá nó không ngồi được. À, nó mặc nó càng rộng ra. Thích cái này hay là lấy cái to hơn? Thôi mặc cái này thôi, mặc hai, đây là mặc hai quần mà. Cái này cái to hơn về phải đeo dây lưng. Nếu có cái rộng thì cho cái rộng một tí cho nó. Có cái rộng hơn. Rộng mấy một tí thôi, thôi quần là một phân hay là như nào thôi. Cho nó đỡ hơn, đỡ khổ. Nó đi làm mà. Mua để đi, khi nào nó đi xe nó dễ, còn chặt quá ấy. Nhiều người nhỏ nhỏ mà tốn vải sắm. Đúng rồi. Lấy hàng số to nhất này. Đấy, so với cái áo kia kìa. Cái áo sơ mi thì có cái loại 300, 400. Siv peb lub na, tsis muaj ib lub haum kiag. Tùy theo. Zoo tau tau. Lấy một quần đi, hai quần. Lấy áo đây này em ơi. Để cho nó tự chọn, khi nào nó hợp không hợp thì lối nó, không phải lối mình. Đi chửi thì chửi nó đấy. Mình chỉ cho nó là bảo là nó không thích mua, cứ bảo mua, nó không hợp. Cái này bình thường bán 350 nhưng mà nếu mà em lấy là lấy cho 320. Đấy, 320 là rẻ đấy. Xaiv tau ib lub ris na, xaiv tsho thiab. Lấy cho em giá rẻ nhất là 320 đấy. Tau, tau lawm xaiv lub tsho, xaiv lub xyoo cas. Em mua cái này đẹp chứ, chỉ bằng cái áo sơ mi kia. Xaiv tsho na, tsho nyob saum no, tsho zoo nkauj na, no twb tuaj tus yuav no lub kiab no, twb tuaj yuav na, ris tsho ntau kawg kiag. Cov ntawm no na cov lawv muab tu, lawv muab tu ib pawg pawg li no na, leej twg nyiam no ces tuaj yuav qhov no nyob ze peb lub kiab. Khau tawv dub na, khau tawv dub zoo nkauj kawg nkaus. Leej twg nyiam khau tawv dub na, peb cov nyob lub heej no ces ntawm no khau tawv dub no yog ntau tshaj li lawm ntag na. Ntawm no cov khau daj no, cov zoo li no tab sis kim kawg nkaus, xav maj yog 300 400 tawm txhiab nyiaj Nyab Laj. Sim saib cov twg no, nws muab cov twg rau koj? Ha, saib koj yuav ris los yuav tsho los yuav dab tsi? Ris tsho thiab. Thì bây giờ em mua một áo một quần, đây là một áo một quần phải tính tiền riêng. Quần này là cũng hơn trăm, áo là cũng mấy chục là cũng vào hơn 200 rồi. Thế thì bây giờ mua một cái váy như này thì tính một tiền thôi. Thì tính một tiền nên gì? Cho nên em mua quần thì em phải mua cả áo, thì phải tính hai cái rồi, không là hai tiền à. Đấy, em mặc đẹp chưa? Đẹp lắm, tội gì bọn em mà mặc cả nó là hàng vải. Thế thì kiếm cái áo đây, cái áo cùng cái này khi nào có chửa thì mới đi lấy cái Đây, áo đây. Đấy. Cái này là lấy cho khi nào chửa thì mặc cái đấy là Không, cái này là để đi chơi chứ, có phải váy bà bầu đâu. Váy này là váy để đi chơi đi chứ. Chứ váy bà bầu thì nó Đúng rồi, thích thì cũng thích nhưng mà mỗi tội là nó không có tiền. Rồi, ok, đây, áo đây em ơi. Kiếm cái nào là Áo đây hay là sang bên kia? Vâng, xem. Này, Ris tsho na, txhua yam. Nyob ub nyob no na, tsoom phooj ywg leej twg nyiam mas tuaj qhov no yuav nej ob tug npawg nyob ntawm no wb tau sib paub thiab. Tseem tab tom xaiv ris xaiv tsho nyob rau ntawm no. Leej twg nyiam khau na, khau tej, hauv no ntau tiag tiag. Ub, lub ko mas seb koj nyiam zoo li cas xwb lauj. Đấy, cho em cái đấy. Em mặc cái này này nó đỡ. Kia nó đắt. Đâu, lấy cho tôi vừa chân này. Seb koj nyiam lub zoo li cas. Yuav mas kuj yog lub dub xwb zoo thiab. Nws daj li zoo li koj zoo li pob yib. Em phải cởi ra chứ, em mặc nhiều này ngắm nó khó, em cởi ra áo khoác này rồi cái túi này, cái này là cái áo khoác mà em cởi ra. Áo này nó chỉ áo sơ mi thôi. Nab cov nyiam no zoo li cas? Lub cov lub zoo li kuv lub tsho, nim no ntsuab, lub tsho daj xiav kuv hnav zoo li tsho nom no ne. Kuv lub daj no tsho puas zoo? Kuv lub daj. Lub no zoo li soj sai puas haib, ces no puas haib. Ub, zoo li niam pob yib, lub tsho no tsho daj li pob yib no na. Yog lub dub zoo li puas hais. Cov dub na, cov dub zoo li cov dub nws zoo li kuv lub tsho es xiav xiav kuv hnav ib ne. Có cái kiểu nhưng mà cái kiểu mà áo đeo cà vạt không? Đeo cà vạt. Cái kiểu áo mà giống như là áo may kiểu như, nó tới đây thôi à? Không, nó cũng là dài tay nhưng mà kiểu như là cái áo kiểu đeo cà vạt đấy. À, có cho vợ hay cho mình? Cho vợ. Ôi giời, cái đấy á, của vợ đắt lắm, 400-500 nghìn một cái cơ. Áo vest, gọi là áo com lê nữ ấy. Đắt lắm. Để mặc nó đi chơi. Là nó đắt thôi, chứ còn đâu ấy, mua các em có tiền thì các em mua là có, nhưng mà nó đắt đấy, nó tốn tiền lắm đấy, nó không phải như các cái này đâu, các cái này nó mới vừa tiền. Có vừa không? Lấy áo à, lấy áo đi. Áo đằng nào chả thế, áo anh bán như thế. Thế có bao nhiêu? Có nhiều cái dúa cho nó mà có. Không thì lấy cái kia. Thì lấy cái rẻ đi. Cái kia nó rẻ. Này, này, cho em lấy cái kia đi. Lub ko, saib yuav nyiam cas. Nyiam tau yuav lub daj lub ua tsho npua liab zoo me ntsis. Lub no zoo peb yuav mas tsis tau lub daj. Ces no sim lub daj. Sim lub daj seb puas zoo. Puas zoo, puas yog zoo lub no. Sim saib. Tig saib, tig saib seb puas zoo. Này, có mặc cái áo bò như nhau mà nó cùng cái. Cái nào áo bò mua ở đây còn. Nhiều cái lạ. Có cái màu hồng nữa này. Cái này nó làm gì có màu hồng nhé. Màu vàng, màu, màu ghi ghi này này. Đỏ xanh lùn nữa mà. Ờ, đây, đây. Đấy, nó khác màu mà. Đấy, không thì em ra em lấy hàng thời trang đi kìa, đi chơi cho nó đẹp kìa. Thời trang. Ừ, hàng kia kìa, em mặc lên đi. Vào đây mặc lên đi đẹp. Cái cặp nhà cháu tia hàng thời trang rồi cháu tia thế là. Em thích đẹp cơ mà. Có phải là em thích xấu đâu. Đấy. Đấy, có phải em thích xấu đâu. Đây, em chọn màu đi. Đây, nếu có cổ thì Đa têu đều hàng có cổ, người ta đi mặc đi làm cơ quan công sở đấy chứ. Đấy, có thích màu hồng này không? Đây nhá. Đấy, cho em mặc thử này. Cái túi này đi, đây này. Ba lô này. Phải ba lô mà mua cái túi kia. Đấy, cái hàng đẹp này, cái, tôi thích hàng rẻ, mà khi em thử cũng bằng 10 cái nó cũng như nhau cả 10. Ừ. Nhìn nó cũng đẹp ấy. Sim no na, ho coj mus sim puas zoo. Puas zoo, zoo, zoo tab mas lub caj dab loj loj lawm. Hàng đẹp lắm. Đấy, thấy chưa, mặc nó trẻ trung hẳn lên chưa? Cầu tuổi. Đấy. Mặc cho nó đẹp ngay. Em mua hàng đẹp mặc lên nó đẹp ngay. Đấy. Đấy, em mặc mấy cái quần vừa lấy thử đấy. Hợp mà đẹp. Yuav ces tau tsiam ntawd. Đây, sờ cái chất vải đây. Trơn nó mềm này cơ mà. Quần áo ngủ. Em mua hàng đẹp thì em mặc màu nào nó cũng đẹp. Còn em mua các cái hàng này á, màu nào nó cũng xấu thôi, nó có đẹp đâu. Người đẹp thì cái xấu cũng đẹp. Người không đẹp thì mà cái đẹp nó cũng không đẹp, không xinh được. Người ta đẹp là người ta mặc đồ đẹp nó mới đẹp chứ làm gì có người xấu hay làm gì có người đẹp. Người đẹp thì nó mà xấu cũng đẹp. Em nhá, người ta đẹp nhá, người ta đi đánh phấn này, đi làm tóc này, người ta đeo giày cao gót này, người ta ăn mặc đẹp thì mới gọi là người đẹp chứ. Còn không đánh phấn da, để da không người Lào mà chẳng đen. Trước kia ngày xưa thì người đẹp thì nó không cần mà đẹp nó cũng đẹp. Nó ăn mặc vào nó cũng đẹp. Mà phong phanh nó cũng đẹp bây giờ á. Bôi phấn, mặc áo dài, áo ngắn, các kiểu. Ngày xưa là người Lào cũng mặc áo xấu, cho nên là mặt người ta đẹp thì người ta mới gọi là người đẹp. Còn bây giờ người ta cứ đẹp, người ta ăn mặc đẹp nhiều. Cho nên là mình mà không ăn mặc đẹp vào, mình có đẹp đến mấy đâu, mình cũng xấu, không bao giờ đẹp bằng họ. Có lấy giày không? Giày á? Lấy nhưng mà Giày đây này, có giày này mới cả giày. Em có giày đây thì cũng có rồi nhưng mà xem thằng đứa nhỏ này nó cứ kêu cái giày. Mua cái nào ông nào? Hả? Ông nào mua cái nào ông nào? Ông nào mua giày? Đây này, không lấy cho nó đôi giày này này, nó vừa tiền mà nó đẹp lắm. Anh mua đôi giày nào? Đây nhá. Xem nào. Cho con đôi này nhá. Đây. Cho con lên chân đây xem nào. Mua thì nó không giữ, nó vứt đi lung tung. Giữ gì, nó đi như thế này là được còn gì đây, cho con cho chân lên đây. Chân này, chân này, chân này, chân này. Yus ib txhais khau rau yawg lom. Đấy, mua cho con một cái đi cho nó sướng, tội gì. Đấy. Con gọi là có đồng quà manh áo mới. Đủ rồi. Đấy, vừa rẻ vừa đẹp vừa bền. Cái này lấy cho em, lấy cho em y bùa thôi. Đôi này đôi to. Đôi này đôi to, đôi bé này là y bùa rồi, còn đôi này đôi to là y bùa o. Đôi bé này là y bùa, lấy cho em có y bùa. Yuav tsis yuav, yuav tau lej ntawm hab los. Ntawm hab no, yuav ib txhais khau zais thiab. Tổng bao nhiêu? Là lau bùa. Lau bùa. Còn mấy cái này không? Cái này y bùa là chi bùa. Koj lub ris cas? 150. 150 lub tso. Ib xob los 250. Lub tso 250. Đấy, mới chính phải em là hàng đẹp, còn hàng rẻ. Hàng rẻ. Đây là như cái áo của mình đang mặc đây cũng là y bùa là. Đấy, áo đó. 250. 250, mới 150 là lau bùa. Lau bùa. Còn lấy cái này không? Cái này có y bùa thôi. Còn đây này bán cho trẻ con đây này, lớp bé mới là y bùa đấy. Đây, lớp bé, lớp to. 500, yuav twb hnav koj. Hả? Yuav, kav liam. Mặc cho nó đẹp, mặc đi. Em cứ thử cái hàng rẻ xong em đi cả chợ em không ưng cái nào đâu. Nó là hàng rẻ, ăn nhiều chứ mặc đáng bao nhiêu. Đây là như cái quần này, cái 250 này, mặc cả 3 năm nay, bây giờ vẫn mặc đây, bây giờ vẫn đẹp. Không lấy được con trai à? Lấy giày cho con trai đi. Giày đây. Này, có lấy cái này cho con trai không? Hả? Mua cho con trai bộ kia không? Sib khau na. Tab tom sib khau na. Los so saib khau, tsis yuav tsho, ib xyoos tsis muaj nyiaj yuav, tej yam tsis ceeb li yuav, tej phooj ywg. Hả? Tau zis, tau zis khiav hla pub nram cov paj nram tsob tus ncej diam ntawd. 50, 50, 50. Yuav dub ua si, yuav mus noj nqaij tom rooj mas cov koj, cov liab ntawm koj zoo cas, cov liab koj mas ua teb, cov dub koj. 50. Có rồi, có rồi. 50 mà đấy. Yuav dab tsi thiab? Dab tsi ntxiv thiab? Mus tso tsis. Đi tiểu đâu, đi tiểu đằng này. Cho thằng này đi tiểu. Tiểu cho nào con nào. Cho thằng cu đấy ở đâu cũng được hết, còn người lớn thì vào nhà. Để con xếp. Yuav tas lub kiab no tawm los. Lub no tas luag mas, lub no tau tsis luag npau npau. Tag nyiaj ntau tsis luag li. Tag nyiaj ntau tsis luag. Qhov khoom no lawv tias yuav muaj kev pob tham lub 12 hlis, lub hlis nkaus, ces yog dej, tus Hmoob, yog dej yog qhov ncauj no na, ces muab qa qaum niam los los ntshav hauv qaum niam ib yam txwm dej, ces ib tias thiab lawv tias tau. Alo. Chị có cái đơn hàng bây giờ chị có ở trường không? Vâng, em đang đi lấy cái hàng mà sứ mẹ ạ, chị ơi. Dạ vâng ạ, anh cho hỏi là tí em vào. Vâng, đang đến ngay ở chỗ chị lấy hàng. Vâng, rồi, rồi, đang. Rồi, rồi, có ở đây nhưng mà cách sử dụng như nào hả chị? Cái này có sử dụng như nào ạ? Vâng, anh ơi, cái chai nước súc miệng ấy, thì là mình uống, mỗi khi ăn xong tầm khoảng nửa tiếng thì mình đổ chai nước súc miệng ra bên nắp ấy, mình đổ khoảng tầm lưng nắp thôi, xong rồi mình súc miệng lúc em tầm 30 giây, xong rồi mình đổ ra, xong rồi mình súc miệng lại bằng nước súc miệng nhỉ? Thế là cái này là chỉ có rửa và súc miệng thôi, không uống ăn được à? Dạ không ạ, cái này là chỉ là súc miệng thôi. Vâng, không, chỉ có súc miệng sau. Cái này là súc miệng sau ăn đấy ạ. Vâng, súc miệng sau ăn à? Vâng, đúng rồi, để sâu răng với cả các, là phải cải thiện tình trạng của răng của mình đấy ạ. Vâng. Thì mình súc miệng sau ăn giúp em đấy. Rồi, ở chỗ này có máy bóp răng, ở chỗ này có máy bóp răng như nào ạ? Không nào lấy được thì thế tối, chiều tối cầm qua nhà đây nhé. Tối này ngày 20 tháng 12 thì Hoàng Tùng sẽ live bốc thăm. vay mà trúng thưởng ấy, chị Hường sẽ gọi điện trực tiếp cho anh. Nên anh yên tâm ạ. Vâng, vâng ạ, như lần trước và sau hôm đấy, có những ai mà bên điện báo là mình may mắn trúng thưởng ô tô SH thì không phải là bên em đâu. Bên em chỉ live duy nhất vào buổi tối ngày 20 tháng 12 và chị Hường và Hường sẽ không biết. Nếu mà mình may mắn, anh để ý máy giúp em nhé. Dạ vâng, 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 em cảm ơn anh ạ. Đấy, anh gửi em gửi cái này. Anh gửi cái này. Máy hồ. Đây là mình cần dùng thôi cái đấy. Đấy thì khó lắm. Khó lắm. Kiểu như là nó trò chơi mà chơi trò. Bây giờ ngày nó bán cả nghìn đơn, bây giờ đến lượt mình bốc thăm trúng được thì hơi khó. Đúng rồi. Không phải hơi mà là quá khó. Đúng rồi. Này thì nó không nói được, chỉ có mình cần thì mua cái này súc miệng hay là mình dùng thôi. Dùng nó có hiệu quả như nào, nhưng quảng cáo hay không thế thôi. Để sau này mình Ne, tub, koj niag tub tev lub ntawd koj. Đây nó có một cái mã bốc thăm sau đây không có gì. Cái mã đấy nó ở trên hệ thống của nó có luôn rồi anh ơi. À, trong hệ thống nó có rồi. Vâng, lúc nào nó quay, nếu mà trúng, lúc mà mình đặt mua nó sẽ có một cái mã sẵn ở trên hệ thống. À. Nếu mà anh trúng thì nó sẽ liên hệ theo cái số quay ở trên hệ thống của nó, nó gọi. Hệ thống nó sẽ gọi cho mình. Vâng, ở bên Hoàng Hường nó mới có cái mã này. À. Cẩn thận lừa đảo nhiều lắm. Nhưng mà nó không cho mình thì kể cả trúng thì mình cũng không biết chứ. Cái này thì chả rõ lắm, thì nhiều người hỏi bây giờ. Cái này có phải là cái PD mã SC đây không? PS đây. Đấy, đúng rồi đấy, cái mã đấy. Nó cái mã đơn hàng ở trên ấy, trên hệ thống của nó đấy. À. Anh cứ cầm cái hộp đấy về. Kiểu mà mình có một cái vé bốc thăm người ta để liền trong đây, như kiểu như người ta là mua xổ số hay là như nào phải có liền đây. Thì em thấy nhiều người hỏi nhưng mà không có cái đấy, kiểu, ủa, cái này. À, họ cũng đặt nhiều. Đặt nhiều, đây, ở đây đống. Giờ cái anh thì toàn ngoài Hường cái này. À. Hoàng Hường băng dính của nó lúc nào cũng như thế này. À. Nó vẫn còn ở đây. Đấy, của người khác à.